On 22nd of April, Artsakh Republic President Bako Sahakyan met AGA delegation led by head of AGA Gagik Gevorgyan. During the meeting, attended by the Prime Minister and other officials of Artsakh Republic, AGA delegation got acquainted with the current state of the economy in the Republic and in particular issues related to the development of jewelry industry. After the meeting, the head of the state and the guests partook at opening ceremony of a jewelry school in Stepanakert. Little kids welcomed the honored guests with a touching poem. Աղբիւր ու գուսան երգ են կարկաչում, որ փառքիդ գովքը անեն, հայրենիք, իսկ զաւակներդ, զաւակներդ անգին իրենց արիւնն են տալիս սրտագին, որ փառքդ անմահ պահեն, հայրենիք։ The president of AGA, Gagik Gevorgyan, mentioned that the opening of jewelry school in Artsakh Republic is very symbolic because this saint land has old traditions in jewelry art, and it's time to revive that traditions. Ես մեծ ցանկութիւնով, մեծ համոզմունքով, մեծ սիրով եւ մեծ հաւատքով կ'ուզէի, որ այս դպրոցը լինէր մեր հսկայական մեծ ծրագրերի մի սկիզբը։ With a heart full of hope, the official opening ceremony started and the red ribbon was cut. After the Archbishop of Artsakh, Der Barkev, blessed the school and accompanied the ceremony with wise words. Երկիրը զօրանում է այն ժամանակ, երբ որ ամէն մէկս քարը քարի վրայէն կը դնէ։ Եւ սա հիմնաքարերից մէկն է, որը կարող է վերածվել երկու, երեք, չորս, հինգ քարերի։ Այնպես որ այս ճանապարհին մաղթում ենք կատարյալ յաջողութիւն եւ Աստծու օրհնութիւն։ Եւ հիմա պիտի օրհնենք, որպեսզի այս հաստատութիւնը օրհնաբեր լինի եւ իր բարի պտուղները տայ հայ աշխարհին եւ մանաւանդ Արցախ աշխարհին։ Երթայք ի խաղաղութիւն, ի յաջողութիւն եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եղիցեն ձեզ, ընդ մեզ, ընդ ամենեսեանսս։ Ամէն։ Շնորհաւոր լինեք։ There are 15 young students ready to shoulder the responsibility to continue the traditions of jewelry art in Artsakh. The founders have high hopes for their future, not only in Artsakh but worldwide as well. Երեխաներ, բոլորիդ ցանկանում եմ հաջողութիւն։ Շատ ուրախ եմ, որ առաջի խումբը դուք էք, որտեղ սա պատմական է։ Հետագայում հարյուրներ կարող է լինեն, հազարներ լինեն, բայց առաջինը դուք էք։ Միշտ առաջինը ոնց որ մտնում է պատմության մեջ։ Հույսով եմ, որ ձեր ազգանուններից որեւիցե մեկի ազգանունը հետագայում պէտք է լսենք աշխարհի տարբեր տեղերում եւ հպարտանանք, որ էսինչ երիտասարդը իր սկիզբը, իր առաջի քայլը արել է էս սեղանից, էս սենյակից եւ կ'ուզեի, որ քրտնաջան աշխատեք, շատ ձեր վրա աշխատեք, ոչ միայն այստեղ, նաեւ տունը, ոչ միայն ձեռքով, նաեւ խելքով։ Հաջողութիւն ձեզ։ Ուզում եմ աւելացնեմ Գագիկ Եզդեանցի ասածին, որ ասում է, մեր թվարկությունից առաջ հայերը զբաղվում էին ոսկերչությամբ։ Ես համոզված եմ, որ վերջում պարզվելու է, որ Արցախում էին զբաղված։ Ուրախ կլինի։